Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Быдэсмем но быдэсмоно малпан ФАП Шафеево гуртын, спортзал Ёжгуртын. Вань та выльдӥськонъёс Юкаменск ёросын. Табере черодзы витетӥ ар. Татын улӥсьёс элькунлэн тӧроезлы трос пумо куронъёссэс шараязы. Нырысь ик со каргурт поликлиникалы выль корпус, нош Бигра гуртын лулчеберетъя но спортъя огъет. Александр Соловьёв вуылӥз та кык уйпал ёросъёсы. Юкаменск ёросысь Шафеево гурт. Ӵапак татын ӝутэмын вал нырысетӥез выль ФАП. Татын сое туж возьмазы. Медпункт милем туж кулэ вал. Татын трос пенсионеръёс, соос ӵем висё, кулэ вал. Фельдшермы милям быгатӥсь, валась. Татын ФАП-сы вал, но юртын туж кезьыт улӥз. Эмчи вазиськись муртъёсты учкон понна кылиськыны но ӧз дӥсьтэ, нош таяз шуныт луыны кулэ. Выль ФАП ӵуказе усьтӥськоз ни, ар пумозь соос 25 луозы. Нош вуоно арын, тазалыкез утёнъя министрлэн верамезъя, туж ӧжытсэ эшшо 25 ФАП-ъёс пуктозы. Нош таиз ини Ёжгурт. Татын табере асьсэ спортзалэнызы ушъяськыны быгато. Уго куать ар ӵоже физкультура урокъёссы яке коридорын, яке урамын ортчылӥзы. Табере шумпотэмзэс уг вато, дышетӥсьёс куронъёс пукто ини анай-атайёс азе. Ми требовать кариськом, одӥг кадь классын мед луоз футболкаоссы, чебер мед адӟиськоз шуыса, спортивный подкупъёссы мед луоз татын спортзалын шуыса, кема мед чидалоз пиналъёслы. Асьсэ спортзалэнызы, вормонъёсынызы ушъяськыны быгато вал Яр ёросысь Бигра гуртын но, но туэ тулыс лулчеберетъя но спортъя огъетазы липетсы куашказ. Нош экспертъёс веразы, выльдыны та юртэз уз ни луы. Соин черкогуртын улӥсьёслэн куронзы валамон: кулэ лулчеберетъя но спортъя выль огъет. Отын ик ФАП мед ужалоз, но интыысь кивалтэт мед интыяськоз. Элькунлэн тӧроез гуртлы тупась ӵектос шедьтыны косӥз. Уго таӵе огъет шаерамы ӧй на вал. Мукетыз вераськон но курон чузъяськиз Ярын. Татысь поликлиникаен выль корпусэз витё. Эскерись ведомствоос 2009-тӥ арын ай выльдӥськонъёсты куро ни вал. Соку 30 миллион манет тыр ужъёсты быдэстыны пӧрмиз ик. Нош йылпумъяны эшшо 40 миллион манет кулэ на. Александр Соловьёв лэсьтӥськонъя министерствоез та ужлы коньдон чакланы косӥз вуоно арлы бюджетэ. Александр Бикузин, Елена Слесарева, Оксана Худякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь школаосын туннэ нуналлы 560 дышетӥсьёс уг тырмо. Шаерысь вань дышетсконъёсты лыдэ басьтыса, со трос ӧвӧл, но ужпум сэрттэмез пертчемез кулэ каре. Югдур умой пала воштӥськыны кутскиз дышетскон ар матэктэмен. Нылпиослы тодон-валан сётон удысэн улонзэс герӟаны мылкыд каризы туэ вылӥ дышетсконъёсты йылпумъясьёс. Элькунысь дышетонъя но наукая министерство ивортэмъя, школаысь дышетӥсьёс пӧлысь 21 процентлэсь ятырез туннэ егитъёс. Соослэн лыдзы арысь аре йылэ. Со берло аръёсы педагогъёслы мерлыко юрттэт сётон ласянь ужамлэн емышъёсыз, шуо ӧнерчиос. Гуртъёсысь школаосы интыяськем егит дышетӥсьёс, кылсярысь, нырысетӥ арзы ужамзы понна 40 сюрс манет басьто, кыкетӥ арез понна 60 сюрс, куинетӥ арез понна 80 сюрс. Ӧнерчиослы кулэяськон ужпум сэрттӥське-пертчиське дышетӥсьёслы корка ӵектон улонэ пыӵамен но. Удмурт кылъя учебникъёслэн электрон ватсэтсылы Россия экспертъёс вылӥ дунъет сётӥзы. Чакланэз ортчизы ньыль классозь дышетон книгаос. Отын ваньмыз материал печатный учебникысь, со сяна мультимедийное расширениез отын вань на. То есть видео, аудио материалъёс, кудъёсыз урокын ортчоно материалъёс муромыто, паськытато, и озьы ик пиналъёслэсь асьсэлэсь тодонзэс эскерыны отын ужъёс сётэмын. Материалы для контроля и самоконтроля шуиське, тестъёс пыртэмын. Пенси басьтӥсьёслы вуоно арын 5 сюрс манет юрттэт сётозы. Коньдон одӥг пол сётӥськоз, со воштоз арлы быдэ ортчись индексациез. Удмуртиын та дырлы 446 сюрслэсь трос пенсионеръёс, пӧлысьтызы 400 сюрсэз страховой пенсия басьто. Соос понна толсуре нырысетӥ индексация ортчиз. Озьы пенсия 4 процентлы будӥз. Оштолэзе та мындалы ик будэтэмын вал кун пенсиос но. Россия кивалтэтлэн пусъемезъя, таяз аре кыкетӥез индексация уз луы, со интые 2017-тӥ арын толшоре коньдон юрттэт сётӥськоз. Луоз единовременный выплата январь толэзе, со луоз 5 сюрс манет. Сое басьтозы вань пенсионеръёс, независимо соос ужало-а или уг ужало-а. Вераны кулэ, что февралысен вал ке индексация, со вал только пенсионеръёслэн, кудӥз уг ужало. а 5000 манет сётозы вань пенсионеръёслы. Пусъёмы, сётыны чаклам коньдон огазеяса сомында ик люкаське. Туэ кыкетӥ индексация ортчысал ке, толэзьлы быдэ пенсия борды будэтэм коньдон шорлыдын 5000 манет тыр ик люкаськысал. Элькунамы нелегальный мигрант ужрад ортчиз. Со улсын 700-лэсь ятыр объектъёс чакламын вал, 150 котыр административной кат тӥян учыръёс шараямын. Та сярысь ивортӥзы кунпуш ужъёсъя министерствоын. Тужгес но лэчыт ужпум лэсьтӥськон ӧрын. Ӵапак та удысын тыршо 75 процент мигрантъёс. Озьы ик шараямын кунгож сьӧрысь вуэмъёсын регистрация ласянь катэз тӥян но учётэ султытон. Рейдлэн йылпумъянъёсызъя 24 муртэз доразы кунгож сьӧры келян сярысь пуктэтъёс кутэмын. Шаерамы пӧсь но кӧс возиськем гужем выльысь улӟыны но вӧлмыны сётэ бӧчъёслы. Тодады вайтом, кызъёсты куасьтӥсь кибылы луыса 2012-тӥ арын шаерысь нюлэсъёсын шуэрес учыр ялэмын вал. Тужгес но бадӟымесь ыштонъёс пусъемын вал Алнаш но Можга ёросъёсысь нюлэсъёсын. Якшур-Бӧдьяысь тэльёс кызъёстэк ӧз кыле, но таиз пӧсь гужемлы луыса бӧчъёс выльысь улӟыны быгатозы, шуо ёросысь нюлэсчиос. Нырысьсэ шаерысьтымы тэльёсын бӧчы 2010-тӥ арын аляз. Пӧсь куазь нюлэсъёсын кема возиськиз, кызъёс лябомизы, писпулэн сирез кулэсмиз. Сыӵе югдур бӧчылы улыны но пи поттыны луонлык сётэ. Туннэ нюлэсчиос элькунысь тэльёсын тылпулэсь утиськонъя режимлэсь йылпумъяськемзэ витё, соку бӧчыез чаклан ужъёс рос-прос кутскозы. Тани кыз вань, учкиськод, со вож-вож на вроде. А умой учкиськод ке, короед пушказ пыремын ини. Вот сооссы но уже азьпалгес уже адӟыса, тоже сое кораны кулэ, кораны, поттыны тэльысь. Вот сыӵе вань. И тӥни со корам бервылъёс, вайёс да мар да, вот соосты тоже сутны кулэ, чтобы отысь номыр но медаз потны. Выль куронъёс муш вордӥсьёслы. Соос гудырикошконысен улонэ пыӵало. Россиысь гурт удысъя министерство калыклэсь вазиськемзэ лыдэ басьтӥз. Кыӵеесь соос, вералоз Светлана Вахрушева. Таосызлы сётоно луоз кӧня ке сиён. Рамаосазы туж трос ӧвӧл чечыез. Татӥ тани печататьтэмын, татӥз тани печататьтымтэ чечыез. Валерий Вахрушевлэн 20-лэсь ятыр муш чуркаосыз. Муш вордон борды Якшур-Бӧдья черкогуртын улыкуз басьтӥськиз. 15 сотка музъем вылын бускельёслы матын сылӥсь мушъёсын умортоос трос шугъяськонъёс вайылӥзы. Соин ик куинь ар талэсь азьло Порва гуртэ улыны выжиз. Кытчы палэнэ нуод? 15 соткалэсь бадӟым ӧвӧл на. Кызьы но, озьы но. Всё равно соин ик кепырес возьыны. Ньыль-вить мар возиськод ке но, и то кепыресагес бускельёслэсь улӥськод. Татын тани ӝыны гектар бакча но. Ай та палаз улӥсьёс ӧвӧл, бер палаз озьы ик ӧвӧл улӥсьёс, нюлэс кутске, бусы. Соин каньыл со сярысь. Нюлэслы матын, улон коркаослэсь кыдёкын, муш чуркаосты котыртэм кенерлэн ӝуждалаез 2 метр. Вань куронъёсты воргорон чакласа возе. Муш вордӥсьёслы выль куронъёсын озьы ик гожтэмын, кыӵе луыны кулэ муш умортоос. Нырысь ик соос йыг-йыг пукыны кулэ. Кыкетӥез курон: муш умортоос одно ик яркыт буёлъёсын луыны кулэ. Гожтыса потэмын кулэ буёлъёс но. Со чагыр, ӵуж, вож но нап ӵуж. Бускель кенер дорысь муш уморто 3 метр кемын сылыны кулэ. Таиз курон катэ нырысьсэ пыртэмын. Озьы ик учкыса потэмын, кӧнялы палэнын интыяськыны кулэ муш хозяйствоос дышетон но мукет учреждениослэсь. Пасеки должны быть расположены на расстоянии 100 метров от детских учреждений, это детские сады, школы, от больниц, ну, учреждений здравоохранения, также 500 метров от кондитерских фабрик и предприятий химической промышленности. Россельхознадзоръя управлениысь ӧнерчиос верамъя, куронъёсты тӥясьёслы бадӟымесь штрафъёс чакламын. Муш вордӥсьёслы куронъёс чурытазы муш лекамен калыклэн трос вазиськемъёссылы луыса. Удмуртиын таиз гужем ӵоже сизьым улосчиосмы муш вордӥсьёс вылэ ӝожтӥськизы ини. Ньыль вазиськемъёсъя административной уж ӝутэмын. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткаын Владимир Высоцкийлы синпелет усьтозы. Отын озьы ик аспӧртэм таксофонъёс пуктэмын луозы. Луонлык кылдытэмын Высоцкийлэсь кырӟанъёссэ кылзыны. Монументэз лэсьтон бордын ужазы Ижкарысь скульпторъёс Александр Суворов но Дмитрий Постников. Высоцкийлы памятник пуктыны Воткаын улӥсьёс мылкыд каризы. Малпанзэс улонэ пыӵатон понна асьсэос ик 7 миллион манетлэсь ятыр уксё люказы. Чакламъёсъя, синпелетэз усьтонэ пыриськоз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, ӧтемын Владимир Высоцкийлэн пиез Никита Высоцкий. Берпуметӥез сӥзьылзэ но толалтэзэ ужан радлык кылдытэмын аэропортын. Ижкарысь Санкт-Петербурге самолётъёс арняяз куинь пол лобалозы. Чакламын капчиятонъёс но отын, озьы 3,5 сюрс манет билет сылоз 12 аресысен 21 аресозь пассажиръёслы. Со мында ик пенсие потэм арлыдоослы. Но та билетъёсты онлайн амалъя басьтыны луонлык ӧвӧл, соос кассаын гинэ вузаськозы. Дунъёс пӧртэмесь Москвае лобись рейсын но. Тупатэм радлыкъя аэропорт южтолэзь пумозь ужалоз. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.